Hola, muy buenas noches, queridos espectadores de este es el programa de El Informe Químico. El día de hoy vamos a tratar un tema que tiene relación al clima. Y es nada más y nada menos que el tema de la lluvia. Pues dirán, es muy fácil ese tema de comprender. Es la evaporación que se acumula en nubes. No, en este caso vamos a tratar una variante de la lluvia muy particular y muy peligrosa para nosotros y para la naturaleza. Se llama la lluvia ácida. Y se preguntarán, ¿qué es la lluvia ácida? Pues como su nombre lo indica, es una lluvia. Pero tiene una clara diferencia. Es la acumulación no solamente del agua y a través del proceso de evaporación, sino también de la acumulación de distintos elementos químicos que se conocen por tener un efecto ácido precisamente. De ahí se deriva su nombre. Algunos de los elementos químicos presentes son ácido sulfúrico y nítrico, mismos que son producidos por los combustibles fósiles, motores, fábricas, centrales eléctricas, calderas de calefacción o por cualquier vehículo que básicamente queme combustible o por algún derivado del petróleo que posea azufre. ¿Qué consecuencias esto podría traer? Pues aquí es donde llegamos a la parte que realmente hace interesante a la lluvia ácida. Afecta a las plantas. Y ya sabemos que básicamente las plantas son la base de que tengamos la capacidad de tener una buena atmósfera y oxígeno. Pero ¿cómo las llega a afectar? Es muy sencillo. Contamina los suelos al caer. Lo que ocurre es que como son elementos ácidos, lo que ocurre es un efecto de disolver los nutrientes necesarios para las plantas. Tomemos el ejemplo de los árboles. El magnesio y el calcio son elementos importantísimos para que estos puedan crecer y desarrollarse. Pero, como en este caso se van a disolver, los árboles van a empezar a crecer menos. Y sin poder desarrollarse bien, nuestra capacidad de nuestro oxígeno podría agotarse. Además de que también provocaría que el aluminio se derritiera. ¿Y qué causaría esto? Pues más problemas, ya que evitaría que los árboles tomen agua. ¡Ay, Dios! ¿Qué medidas podríamos tomar nosotros para evitar dicho efecto? Pues, ¿cómo decirlo? Que ya se ha dicho mucho, pero los humanos tal cual debemos cambiar nuestras acciones, empezando con mejorar las conductas que se tienen en las industrias. Como por ejemplo, antes de devolver el agua que se utilice a los ríos, se debe filtrarla y desintoxicarla para evitar dicho daño y que se evapore. También debemos reducir la emisión de gases contaminantes. Eso va a ser algo difícil, obviamente. Y también, sobre todo, lo más importante es favorecer la producción y el uso de energías limpias en detrimento de los componentes fósiles. Básicamente, en conclusión, en caso de que no la hayan entendido muy bien a través de esta explicación, la lluvia ácida es producto de los contaminantes ácidos que generamos a través de la industria o los motores de nuestros coches. Y esto nos terminará afectando como siempre. Al final de cuentas es nuestra propia mano lo que nos terminará afectando. Así que, ¿cómo lo evitamos? Esta es una pregunta que ya tiene respuesta desde hace muchos años. Lo podemos evitar si los humanos cambian sus acciones a través de tomar medidas más responsables. Solo esperemos que el futuro pinte favorable. Muchísimas gracias por su atención. Que tengan bonito fin de semana. Hasta luego.